Kumalawi kuno kuli mabanja anthu otchuka odziwika bwino amayina monga achina Gwamba, KK, Thomo mpinga njira kungotchulapo chepa chabe. Awa ni mabanja anthu omwe ali ndi mayina awo kuti aliyense amawadziwa, ndipo mabanja awo akadali ndi kafeva ka unyowani Koma lero tangofuna tingokambako za banja lina lomwe labeba ndipo aeni wake pakunena kuti akhonza kulandira award ya Couple of the Year. Banja limene ndi banja la Dozeze komanso Dozeze, the Kingstons. Anthu amenewa mene ankayamba ulendo wawo wa banja zidayamba ngati nchetera kapena kuti macheza chabe, ndipo anthu ankanena kuti sizingafike kulikonse potengera kuti Dozeze shonga anali kapena tene kuti ndi mzimayi wa makobidi yake ndithu mkazi amene ali ndi chuma ndithu chochuluka ndithu, pamene Dozeze anali nyamata wongothamanga ndithu ndi mayimbidwe ndi mashow pano ndi apo. Komanso nthawi imene anayo kuti wangodziwika kumene maka kuno ku dziko la Malawi kuti kungoboleza, ndipo anthu ankanena kuti mwina ndi stunt chabe, palibe kulikonse kumene banja limene lingakathere. Koma chodabwisa ndicho kuti chichitireni chikhoso chawo kapena tinene kuti ukwati wawo ndithu anthu amene wakhala ali constant kunkhani ya zachikondi chawo. Palibe ndi tsiku limodzi lomwe tidamvapo kuti iyayi Dozeze wamenyidwa sagwada kapena kuti iyayi Dozeze wagona panja kuti wathamangisidwa mnyumba mwa Dozeze. Chikondi chawo chakhala chikupitirira ndithu mochitisa kanso ndi mopereka chitsanzo kwa zibwenzi zina zomwe zikuchitika pa Malawi pano. Ngakhale zili chonchi anthu ena akumakamba mosemphana ndi mmene anthu ena akuganizira kuti iyayi anthu ayende ali mchikondi ndipo chikondi chimafunika kuchionetsa, koma akuonjeza ndithu mmene akuchitira zinthu zawo. Ife lero tangofuna kuti tingokuonetsani ndithu mmene Dozeze ndi Dozeze akukhalira moyo wawo wa banja, ndithu mmene mukuonera zithunzi mmene zikuonekeramo anthuwa ndithu moyo wawo kuyenda bwino, anthuwa akusangalala ndithu imeneyi ndi Couple of the Year award imene ngati ikhalepo ndithu hopefully it will go kwa anthu amene wawa. Nangofuna kuti tingoonetsana ndithu zimene zikuchitika, what is going on in the music industry, our celebrities kuti zinthu zawo zikuyenda bwanji. Khalani pompo, ngati mukuonera pa YouTube pangani like, komanso sayiwala kupanga subscribe our channel Dreams Media MW Vibe.